Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisisa nendaba ke kaMahau Nkotha, size nendaba ke kaKhanyisamayo, size nendaba kaNkosi Ndiphile Ngcobo. Baphulaphuli ke akhona amahlebezi amahle. Bendike ndayithetha ke into kaNkotha pha izolo, ndisithi ke uNkotha kwitim eyidlalelayo umfana omdala ekusingathi laa tim seyithande ukufuna ukumlowuna uNkotha, ekusingathi ke ayisenamdla ngoba ingamgcina uNkotha ngoba inamagama ethi xa iwasebenzisa irhale into yokubana kuthi kuphela le sizini ibe imazi uNkotha apho ke azobe edlala khona. Into ethetha ukuthi ke akasenandawo kulaa tim, endiqonda ukubana ke loo nto mhlawumbi yiyo ke hambi yamchaphazela napha kwiqela lesizwe laBafana kwiskwad esithe sabizwa phaa ngumnumzana Hugo Broos, ngoba ke igama lakhe phaa uNkotha alivelanga. Wahlokoma kumzi omkhulu ke-Orlando Pirates. Kudala kusisanxo ke lapha ke ku-social media kuvaka negama ke likaSipho Tshane, nalo kangelivele phaa likaSipho Mbule, kangelivele phaa. Wahlokoma kumzi wamaBhakaniya ke, andibona into yokubana ke loo nto ayingenanga kakuhle kubo. Kodwa ndanembuzo othi, njengoba amakhosi wona enganawo nomnye umdlali kuBafana yasoloko iKaizer Chiefs inganayo umdlali kuBafana, kodwa xa kuhlokoma abalandeli beqela leKaizer Chiefs ke babizwa ngamagama. Sizijongile ke ezo zinto, kodwa kasikho lapho. Apho sikhoyo ke sithi Kaizer Chiefs ke ivaka into yokubana ingathi serious ngomcimbi ke kaNkotha. Abafana abadala ke isicelo sabo basasipusha phaa kulaa tim ke kaNkotha, into yokubana ke bafuna ke uNkotha lowunelwe phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Sizayilandelela ke naleyo ke baphulaphula, kodwa into ebalulekileyo into yokubana ke iKaizer Chiefs sayipusha ke meko kaNkotha kakhulu. Ifuna uNkotha lo abe uyalowunelwa phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Sigqithe ke lapho ke baphulaphula sibaleka singene phaa kwimeko kaKhanyisamayo. uKhanyisamayo na ukhumbula into yokubana ke kulaa tim ebeyidlalela phaa eAlgeria yayamlowunela iKaizer Chiefs, and kulaa loan yakhe umfana omdala kwakune-option phaa yokubana iKaizer Chiefs xa ithe yoneliseka phaa nguKhanyisamayo yawunyuka nengalo ibe seyamthenga uKhanyisamayo. Kodwa kubonakala ngathi ke iKaizer Chiefs ke eso sigqibo eso iyathandabuza kuso, ngoba ijonge iperformance kaKhanyisamayo, singathi ke umfana omdala isandla sakhe kangasixhome kakhulu ke, kangazama ukuzithengisa phaa kwiKaizer Chiefs. Loo nto ikhokelele ekubeni ke iKaizer Chiefs ke ayithi iphume encakasana nesigqibo apho izotsho khona ithi uKhanyisamayo iyamncama, iza kumphindisa okanye uKhanyisamayo izawuqhubeleka imsayine. Kodwa ke future kaKhanyisamayo phaa kwiKaizer Chiefs baphulaphula ke ayicacanga. Ningothuki xa niva iKaizer Chiefs imphindisa back phaa eAlgeria. Sidlule ke lapha sibheka phaa kuNkosi Ndiphile Ngcobo. uNkosi Ndiphile Ngcobo umfana omdala neyakhe ke ifuture kwiqela leKaizer Chiefs imfiliba umfana omdala. Ikhona amahlebezi angathi ke angalowunwa naye phaa kwisizini ezayo, alowunelwe kwiqela akazothi ke agciniswe kulo, ngoba kuyabonakala into yokubana ibhola lakhe umfana omdala ke noba ke bangangetsho uKaizer Chiefs mhlawumbi bangayibeka ngendlela ephucula into yokubana ke bafuna ukumkhulisa, ibhola lakhe elikhulu okanye afumane umcimbi game time. Kodwa wena xa ubukele uvula amehlo uyabona into yokubana noko izinto azimhambele kakuhle umfana omdala. Oko wathi wajoyina iqela leKaizer Chiefs akho season apho kuthiwa ukwaxhoma isandla kwathiwa ngomnye wabantu abangamhlawumbi angayi-player of the season, okanye mhlawumbi ngomnye wee-players ekuthiwa mmele uyabizwa kwibafana ngomnye wee-players ezithwele iKaizer Chiefs. Noko kangade afikelele kwelo zinga uNkosi Ndiphile Ngcobo, uthenga akafikelele kwelo zinga umfana omdala. Wehla pam iperformance yakhe yaya isehla endala ubana ke inyuke. Zithi ke indaba iKaizer Chiefs ingathi ke nayo izawucinga ukumlowuna umfana omdala phaa kule ngempela season, xa kuphela le season. Injalo ke baphulaphula ke ndifuna ke ningene nitsho nento yokubana ke phantsi kwezinto sesizithethile nina nicinga njalo, lithini olwenu uluvo phantsi kwezi zinto sesizivezile. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.